Hruê anei kâo čiăng mbha klei Aê Diê blŭ kơ jih jang mnuih ƀuôn sang Đêga. Hlăm klei Aê Diê lač, klei jhat ngă, Klei Mtô Mñă Klei Bhiăn, kdrêč 19, êlan 10. Brei ƀuh êlan. Mnuih kpă ênô amâo găl ôh arăng nao bi mdjiê. Anôk lăn ala čar anăn Aê Diê brei leh kơ diih. Diih lŏ mdjiê wĭt diñu amâo mâo soh ôh hŏng Aê Diê. Anei jing klei Aê Diê blŭ, ơ mnuih ƀuôn sang Đêga. Tơdah djuê ana Đêga drei bi mdjiê dăng djuê ana Đêga drei, ih soh hŏng Aê Diê. Leh anăn soh hŏng mnuih ƀuôn sang mơh. Ơ mnuih ƀuôn sang Đêga, kâo blŭ kơ klei sĭt. Kâo mbha klei anei čiăng brei diih thâo. Kâo lŏ mñă kơ klei bhiăn Aê Diê. Čiăng brei diih lŏ thâo ƀuh êlan, čiăng diih dôk kjăp hŏng Aê Diê. Leh wah lač kơ Aê Diê hruê mlam. Klei Mtô Mñă Klei Bhiăn, kdrêč 19, êlan 10, brei diih dlăng, ơ mnuih ƀuôn sang Đêga. Leh anăn ih dlăng Klei Mtô Mñă kơ Klei Bhiăn, kdrêč 7, êlan 17 truh êlan 24. Snăn đăm diih mâo klei huĭ hyưt ôh. Brei diih knang kơ Aê Diê sĭt. Mă jum Aê Diê, dôk hlăm Aê Diê Đêga drei. Leh drei knang Aê Diê sĭt. Klei drei srăng dưi hlăm hruê ti anăp amâo djŏ kyua drei ôh, kyua Aê Diê, ơ mnuih ƀuôn sang Đêga. Wah lač kơ Aê Diê hruê mlam. Drei čiăng mâo knŭk kna Đêga drei pô, gĭt gai drei pô, kiă kriê drei pô. Leh anăn drei mâo anôk kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Drei srăng kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Jing Aê Diê lač leh ih mă bruă dơ̆ng mơ̆ng hruê sa truh hruê năm, hruê kjuh jing hruê sabat, hruê kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Ơ mnuih ƀuôn sang Đêga, kâo hưn kơ ih klei sĭt. Brei diih jhŏng tăng găl hŏng Yuăn. Brei diih jhŏng blŭ hŏng Yuăn. Lač kơ Yuăn, diih mnuih mơ̆ng êngao hriê ti lăn ala hmei, hriê bi mdjiê bi rai djuê ana Đêga hmei. Hmei mnuih Đêga hdĭp hlăm klei êđăp ênang. Hmei mnuih Đêga amâo mâo phao ktuang ôh. Hmei mnuih Đêga amâo mâo pô roh ôh. Hmei mnuih Đêga amâo mâo klei mblah ngă ôh. Hmei hdĭp hŏng klei êđăp ênang, phŭn dô, amâo mâo klei huĭ hyưt ôh, kăn mâo klei bi mdjiê leh. Diih hriê ti lăn ala hmei, hriê bi mdjiê, hriê bi rai djuê ana hmei. Ơ Yuăn, ih bi mdjiê hmei mmông blah ngă, ih bi mdjiê hmei mmông êđăp ênang. Snăn jih jang kơ klei Yuăn bi mdjiê drei. Ñu bư̆ êa, ñu bi mdjiê drei hlăm klei hdĭp mda. Ñu krih êa drao hlăm hma drei, ñu bi mdjiê drei hlăm klei hdĭp mda. Ñu mă lăn hma drei, ñu bi mdjiê drei hlăm klei hdĭp mda. Ñu bi rai kmrơ̆ng dhông drei, ñu bi mdjiê drei hlăm klei hdĭp mda. Ñu khăt sang anak, ñu mgô̆ mniê drei khăt sang anak, ñu bi mdjiê drei hŏng klei lar êngŭn. Ơ mnuih ƀuôn sang Đêga. Snăn Yuăn kđăl sang hră drei, amâo brei hriăm ôh klei drei pô. Ôi, hriăm mgô̆ Đêga drei, hriăm klei Yuăn diñu. Dŏ anăn jing Yuăn bi mdjiê klei bhiăn juăt hdĭp djuê ana Đêga drei. Snăn ih blŭ dŏ anei, ơ mnuih ƀuôn sang Đêga. Đăm mâo klei huĭ ôh. Tơdah djuê ana Đêga drei huĭ, drei bi mdjiê bi rai drei pô. Đăm huĭ ôh. Hmei ti anei dôk mă bruă kăp mtruh nao asăp hŏng knŭk kna Mi leh anăn kbŭt čar gŭm. Snăn jih klei diñu ngă jhat kơ diih, diih hưn kơ hmei ti anei, hmei jing pô blŭ brei kơ diih. Hmei jing pô mă bruă kơ diih. Čiăng kơ djuê ana Đêga drei mâo klei êngiê khuăl, mâo knŭk kna drei pô, gĭt gai kiă kriê mă drei pô. Leh anăn drei mâo anôk kkuh mpŭ kơ Aê Diê êngiê hlăm lăn čar Đêga drei pô. Mtô tui si hdruôm hră klei Aê Diê blŭ, mtô tui si hdruôm hră klei Aê Diê čih. Kâo hưn kơ diih klei sĭt, ơ mnuih ƀuôn sang Đêga. Kâo hmăng hmưi diih jhŏng blŭ mgăl hŏng Yuăn, đăm huĭ ôh. Kyuadah drei mâo dôk pô mnuih dôk mă bruă. Đăm huĭ ôh, ơ mnuih ƀuôn sang Đêga. Blŭ mgăl yơh klei kâo mtă kơ diih anei. Ơ mnuih ƀuôn sang Đêga, brei drei hdơr mlan 9 lơ 10. Jing hruê drei kgŭ kdơ̆ng čiăng mâo klei êngiê khuăl kơ djuê ana Đêga drei pô. Čiăng mâo knŭk kna Đêga drei pô, kiă kriê mă Đêga drei pô. Leh anăn drei mâo anôk kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Mtô tui si klei Aê Diê blŭ, mtô tui si klei Aê Diê čih. Ơ mnuih ƀuôn sang Đêga, klei krŭ drei dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1958 hlŏng truh kơ hruê anei. Si ngă klei krŭ drei ñu thiăng dlông? Mrô sa, drei amâo mâo čar krơ̆ng, snăn ară anei kâo kơ diih wah lač kơ Aê Diê, čiăng kơ mâo sa boh čar krơ̆ng djuê ana Đêga drei. Drei kñăm knŭk kna Mi, drei čiăng krơ̆ng djuê ana Đêga drei. Snăn kâo kơ diih wah lač, kơ knŭk kna Mi, brei Aê Diê dôk hlăm ai tiê diñu. Snăn kâo hưn kơ diih klei sĭt, ơ mnuih ƀuôn sang Đêga. Brei diih hdơr klei Aê Diê dôk mbĭt hŏng djuê ana Đêga drei, mlan 4 lơ 10 thŭn 2004, Aê Diê amâo srăng lui drei ôh, ƀiă hruê anei jing klei lông dlăng kơ djuê ana Đêga drei. Čiăng kơ djuê ana Đêga drei thâo knang kơ Aê Diê sĭt, dưm Aê Diê mrô sa, wah lač kơ Aê Diê hruê mlam klei čiăng mâo djuê ana Đêga drei. Snăn lŏ mñă hdơr lơ 20 mlan 9. Jing drei bi hdơr kơ grăp thŭn, kơ hruê drei kgŭ dơ̆ng čiăng mâo klei êngiê khuăl kơ djuê ana Đêga drei. Hưn kơ diih jing klei sĭt. Yuăn bi mdjiê djuê ana Đêga drei dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1960 leh anăn hlŏng truh hruê anei. Yuăn amâo mdei ôh bi mdjiê djuê ana Đêga drei. Kyua Yuăn čiăng kơ lăn ala drei jing sa kdrêč hŏng Việt Nam. Ơ mnuih ƀuôn sang Đêga, kgŭ bĕ, kgŭ bĕ. Đăm dôk pĭt ôh. Brei ih hdơr kơ klei Yuăn bi mdjiê drei dơ̆ng mơ̆ng thŭn 60 hlŏng truh kơ hruê anei. Yuăn čiăng bi rai jih mliêt djuê ana Đêga drei. Yuăn amâo srăng lui drei sa čô ôh. Yuăn pla čiăng mdjiê jih mliêt djuê ana drei. Ơ mnuih ƀuôn sang Đêga, drei jhŏng djiê kơ Prăng, drei jhŏng djiê kơ Mi, drei jhŏng djiê kơ Yuăn Dhŭng Sài Gòn, Việt Nam, drei jhŏng djiê kơ Yuăn Dưr Hà Nội, Việt Nam. Si ngă drei amâo jhŏng djiê ôh kơ djuê ana Đêga drei? Drei amâo jhŏng djiê ôh kơ lăn čar Đêga drei. Drei djiê kơ lăn čar Đêga drei, năng drei mâo klei êngiê, mâo knŭk kna drei pô, gĭt gai kiă kriê mă drei pô, drei mâo anôk kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Êngiê kkuh mpŭ kơ Aê Diê, tui si hdruôm hră Aê Diê ñu čih, hdruôm hră Aê Diê ñu blŭ. Kâo blŭ anei kơ klei sĭt, ơ mnuih ƀuôn sang Đêga. Brei diih thâo, mdih wĕ, kgŭ wĕ, đăm huĭ ôh, knang kơ Aê Diê kơ jih bruă drei ngă. Kgŭ kdơ̆ng drei mblah anei, čiăng mâo klei êngiê khuăl kơ djuê ana drei. Leh anăn drei mgang drei pô, drei bi kdơ̆ng hŏng Yuăn, drei mgang drei pô kyua Yuăn tlĕ lăn ala drei, mjing lăn ala drei jing sa kdrêč hŏng Việt Nam. Snăn klei drei kdơ̆ng hŏng Yuăn amâo mâo mdei ôh, tơl drei mâo klei êngiê khuăl kơ djuê ana drei pô, mâo knŭk kna drei pô, gĭt gai kiă kriê mă drei pô, drei mâo anôk kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Kâo blŭ anei kơ klei sĭt, ơ mnuih ƀuôn sang Đêga. Hdơr wĕ, kgŭ wĕ, đăm mâo klei huĭ ôh. Jao klei kdơ̆ng anei hlăm kngan Aê Diê. Knang kơ Aê Diê. Dưm Aê Diê mrô sa. Snăn kâo lač jăk kơ jih jang mnuih ƀuôn sang Đêga. Lač jăk kơ klei hưn kơ diih kơ klei sĭt. Klei Hà Nội ƀuăn kơ êngông niê kdăm. Tơl mâo klei êngiê djuê ana Đêga diih kiă kriê mă diih pô. Snăn ñu ƀuăn mâo dua kdrăn mtlaih. Sa, ñu lač Mặt trận Giải phóng miền Nam, kdrăn mtlaih miền Nam tĭng kơ Dhŭng. Dua, ñu lač Mặt trận Giải phóng Tây Nguyên, kdrăn mtlaih ală ngư Đêga. Snăn jih klei diñu ƀuăn jing klei luar, jing klei mplư. Ơ mnuih ƀuôn sang Đêga, đăm hmư̆ ôh jih klei Yuăn blŭ. Yuăn blŭ mmih. Klei mmih anăn jing klei luar, klei mplư, ơ mnuih ƀuôn sang Đêga. Snăn hruê anei, ơ mnuih ƀuôn sang Đêga, kâo blŭ kơ klei sĭt, leh anăn brei diih djă pioh klei anei, diih pioh tăng mgăl hŏng knŭk kna Yuăn. Anei jing klei sĭt nik, lač jăk kơ klei dôk hmư̆. Aê Diê dôk mbĭt hŏng Đêga. Wah lač hruê mlam, ơ mnuih ƀuôn sang Đêga, klei drei čiăng mâo klei êngiê khuăl kơ djuê ana Đêga drei pô. Drei mâo knŭk kna Đêga drei pô, kiă kriê mă drei pô, gĭt gai mă drei pô, drei mâo anôk kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Aê Diê amâo srăng lui drei ôh, ƀiă mmông anei jing klei lông dlăng prŏng kơ djuê ana Đêga drei. Lŏ mŭt ih wah lač kơ Aê Diê hruê mlam, akâo Aê Diê kơ klei čiăng mâo drei. Lač jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng Đêga.